Sebelum kita mulai, Bapak Ibu, saya mengajak kepada kita semua untuk bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan melantunkan salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semua. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamanna ketawa tasokko? Oh, ada mi semua. Iya, jadi tenna-tenna ni di. Iyatu kanja'na ko pura memang ni bagi agagae. Okko ka baru mammaulu. Sementara ka maccarama, Pak. Degaga lupa mana ibu-ibu, ibu-ibu je. Iya ko anak-anak tu, ko bangsana anak-anak e. Iya ko yancang ni paja ni. Iya apa ko indo'na na, yancang sekaga. Mewa. Iya apa ko bangsana kasi. Sisa mi bawang paenrekang anu lim paja ni. Sementara ka maccarama, Pak, Masya Allah. Lupa ni makkunrai engkapo bura i monrikku dua. Coba na de kulari namu tallo ku naruitto. Tallo pembagiang. Tallo aga di tasengini. Tallo pembagiang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Sehat-sehat maneng mukki, Bu? Bapak? Alhamdulillah. Namutu de gaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Iya. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kega tapilih? De gaga dui tapi to sehat, daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kega tapilih? Ya? Wah, de apa gaga pilihan? Iya makanja, Ustaz, to sehat na mega dui. Iya. Sehat mega dui na mabessa. Pangka toji tu tau sogi liwat keddi'na. Iya. Nappa je tacedde yalengngi dalle okko Puang Allah Taala, de na melo giling allonna. Oh. Masya Allah. Apakah yang perlu kita sombongkan? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan Allah. Yang pertama tentunya yang saya muliakan Sahibul Bait Bapak Ihsan Sanusi bersama dengan Ibu Andi Tenri Guna, insyaallah. Mudah-mudahan panjang umur ki, Bunda, Ayahanda, sehat-sehat ki, insyaallah. Napaloangi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Tau pole ya kullette siki kuewe, taunda si Nukman Besti maccarama. Masya Allah. Magi je nangka besti-besti tu je nateppu Ustaz ya tabe Bunda. Ada kamera saya bawa dari Pinrang. Kalau ini YouTuber Ferdia Channel, ini Pappaseng Agama Channel, iya ko iyewe Nukman Besti Official. Masya Allah. Tabe Bunda e, Pak e, istirahat-istirahat agamaki matu makatenniki HP, jangan lupa buka YouTube, ketik Nukman Besti. Masya Allah. Iya. Itu nama channel saya, Bunda. Dek, jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti. Ya, subscribe maksudnya, Pak Di. Insya Allah saya doakan yang mansubreker dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Iyaro depa na siruntu jodona ipasiruntu yoko Puang Allah Ta'ala. Amin. Aduh, itu ko. Apa nama rau-rau sedding aminna ye? Ya, ko engka lakkai tajar tu mangaming. Oh, iya, iya, iya. Baik. Bapak Ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir pada malam ini, tabe Pak Ibu, saya tidak bisa sebutkan ki namata siddi per siddi. Satu per satu maksudnya. Aja sih bicara. Iya. Nasaba insyaallah, mudah-mudahan tudang-tudatta iwenniwi mancajiwi tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berjalan, nigi-nigi tau salai bolana, niatna melo illo menuntut ilmu, melo illo maringkalinga nasihat agama, maka dia memudahkan jalannya menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Sahhalallahu tariqan ilal jannah. Alhamdulillah. Jokka-jokka je ta lo konroangngewe, Pak Ibu e, itu akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap langkah kaki kita adalah pahala, dan setiap langkah kaki kiri kita adalah pengampunan dosa. Semakin maegai, semakin mabelaki jokka poleta, Pak Ibu e, semakin maega appalang, semakin maega dosa naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro mabelae sukkuruki, yakko mallalengngi lo mai. Mallalengki ga atau mammotoroki? Matu mallalenni rewa, Bunda. Taroni motorota. Setiap langkah kaki kita dihitung oleh Allah. Ustaz, mammotoroki, Ustaz, mabela je bolae. Setiap putaran ban motor kita, insya Allah dihitung pahala oleh Allah dan pengampunan dosa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Apa kata Rasulullah di hadis yang lain? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo illo maringkalinga nasihat agama. Tudang-tudanna ummakku itu, naseng Nabitta, appalanna pada yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Masya Allah. Ayo, Bu. Oh, Besti. Oh, Besti. Aja ki jitu micawa ko kada ka Besti. Oh, Besti. Tabe pura naki ka massempajang sunna 1000 rakaanna. Arua lagi rakang. Siabbuki paccappui. Iya, tabe pae. Oh, apa? Oh, deto tu matinro aja tu. Oh, deto. Tabe pae, tudang-tudatta iwennie pae appalanna, pahane ko massempajang sunna ki 1000 rakaanna. Masya Allah. Iya. Urus semangatmu na, tennapodo manancaji ustaz kina. Mate itu kasih kurus semangat. Bahkan hadis yang lain, apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sininna iyatuonna talallo iya, Pak Ibu. Semua yang kita lewati tadi itu, kessi'e, batu-batue, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De nasalaiki, Pak, Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Iya ko macilakaki natama ke neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iye wennie memang ngolo ko Puang Allah Ta'ala, eh Puang. Magi nangka atatta iya isanti, de to gaseng isanti koe. To gaga? Oh, de to gaga. Oh, de gaga i? Oh, engka morekeng ke kampong yaseng Santi. Ah, matinro itu kapang. Magi nangka ero atatta isanti tamer ko ni neraka paccallata Puang. Saya ini saksinya ya Allah. Iya sabbinna Puang, pernah satu waktu ya Allah, loi tu tudang-tudang maringkalinga nasihat agama. Iya. Di acara maulid, ya Allah, saya ini saksinya ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi mega sabbiki wenni apa ya? Iya. Sokko e, tello e. Kajawi taparu anu je. Pasti nana sentere, ibu-ibu yang kere. Paru. Eh, tapi nak, dong, kurus dong, nak. Iya. Buku dong. Iya. Jadi makkabetannaki matu male paru e Bunda Besti. Kere. Siddi apa mi je? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perintah maulid ini perintah siapa? Ayo. Ayo. Oh, Besti. Semangat-semangat buki. Iyaro perintah maulid e, perintah dari siapa? Dari mana? Nia parentangi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Anu je, iya, biasa ko ceramah, kadang kanana, biasa lupa-lupa, biasa lupa ceramahku. Biasa tappa sembarang meni sambunganna, tabe Faisal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pada diri Rasulullah itu ada contoh yang baik. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, contohi ro Rasulullah. Contohiwi." Nah, apa hubungannya dengan maulid, Ustaz? Jadi ini perintah maulid adalah perintah Allah. Hubungannya dengan maulid, karena dalam acara maulid mega irampe salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana makkedai to panritata riolo, iya ko melo ko pasipulungi tauwe, passadiangngi gare anre-anre. Iyanatu ko mammului tauwe, nasaba meloki mangkalingai mega salompena Nabitta, sipa'na Nabitta, akhlakna Nabitta, napassadiangngi to riolota anre. Yapo idi makkokkoe sokko, tello, paru kaluku. Paru, anu je, paru pao. Iya. Waseng ro paru kaluku. Iya, ko maega, ko meloki maega tau, passadiangngi tello. Makkada toni yang tidak setuju dengan maulid, "Kenapa kan harus itu telur?" Nasaba iya ko semangka, maloppo ladde'i. Matana ladde'i. Masya Allah. Iya ko de je musitujui maulu e, de na mariga. Iya. Tapi aja muganggu ki, Bos. Iya. Iya, apa meloki mala tello. Iya ko de mupoji, ya aja ni sa. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, pada diri Rasulullah ada contoh yang baik. Contohi," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sifat akhlak Rasulullah itu banyak dikupas di acara mau. Jadi secara tidak langsung bahwa perintah maulid itu adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Muncul lagi pertanyaan. Meloki ga lo mammaulu atau meloki ga lo mammaulu-maulu? Ya? Oh, iya, iya, iya. Tengah. Nasaba iya ko melo mammaulu-maulu, berarti engka mi tu tacinnai. Iya. Iya, melo-melo mala tello. Lisu pole mammulu itana yokko lakkainna pole ko jama mammulu nasengi pole ka. Kenro je pole tello maga to je tau yokkoro yo mara sekkina. Iya, tello mi mammulu-mulu asenna. Iya. Tapi alhamdulillah, saya kira semua yang hadir pada malam ini, insya Allah, iya pale ko de turuntu tello munda takka mui jari tamatuang ki, make gai bagi-bagiangngi matu. Iya. Insya Allah mega mope lalero. Iya. Kalamanganna ku pudang alena paisa makaraja na iya talenga. Iya. Onronna na. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini temanya memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 12 Rabiul Awal 946 Hijriah garis miring 2024 Masehi. Iya. Mabbaca ki je. Meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bekal pribadi yang unggul. Bulo Wattang, Sidrap, Sabtu, koma, 05 Oktober 2024. Magai. Salah ka je bacana. Oh. Meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah iya ko meloki rampe salompena Nabitta make ga. Nah, sekarang karena ini adalah maulid rumahan, paslah bahwa bagaimana sifat baginda Rasulullah, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangganya. Pak Besti, Pak Besti, keromantisan keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini yang saya mau sampaikan ki, Pak. Bainena Nabitta, iya ko nossenni makkada melo ni rewa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napassadiani handukna Siti Aisyah. Anangka Siti Aminah. Aminah itu indokna. Jadi iyaro ko melo ni rewa Nabitta pole maddawa, nossenni makkada micawe ni ro Nabitta, napassadiani handukna bainena Nabitta Siti Aisyah. Untuk aga ero handuk e? Apa sih? Dio. Iyaro handuk e melo i nasusu ke pusakna, nalulu ke pusakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa mana mokki ga? Pak Besti. Biasa mokki ga lulu kang ibu sana? Dek? Iya, ne, ne, ne. Baja bunda, iya ko pole ni majjama bapak. Tamaki bu, tamaki, tamaki. Kai, kai, taruki mai. Taruki mai. Engka rawita tam leppangi. Teka, taruki mai. Taruki. Taruki, Pak. Iya. Taruki, taruki. Iya. Tamani pa meloto nappaja. Hah? Oh. Iya, tamaki tu dau. Iya. Tak biasa tappa wallupa ya ceramah, ceramah kanang ketawa. Iya, tamaki. Koki, boy, koki, koki. Kayak passadiangnge. Ya. Ya, tudanni. Iya, baik. Ya, oke nih. Pertanyaannya kemudian, kenga digangkanna ceramah e? Oh iya, lulu ke pusat. Jadi iyaro bainena Nabitta, iya ko naseddinni makkada melo ni engka Nabitta, napassadiani handukna untuk lului pusatna lakkainna. Pertanyaannya, idi besti biasa moka talulu ka pusatna lakkainna? Oh, Masya Allah. Masya Allah, iya nana menre dalina Bu Andi. Hah? Maka? Makasih. Oh, talulu kamu ko malasai? Tangkalinga tu, Pak. Nasaba poleni mammaulu Bunda Besti. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keluarganya, bainena Nabitta makkutoparo Nabitta. Siti Aisyah selalu mempersiapkan handuknya untuk melap keringat baginda Rasulullah. Kenapa? Makkedai Siti Aisyah, iyaro ko purai kulullu puse'na Nabitta, we kanja pakaseddi koi maui, maka wangi. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Mawangi puse'na Nabitta. Iya ko puse'na lakketta mapai? Oh, mawangi mato. Macukka kapang. Oh, de. Iya, tabe, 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 tabe. Jadi ko pole ni baja majjama Bunda Besti, pole kantoroe, iyarega pole dare'e, iyarega pole galungnge. Ah, iya makanja ko pole dare'e atau pole galungnge, Bunda. Passadiangngi handuk, talullui puse'na pasiawana kalepa'na Besti. Masya Allah. De na macukka. Amalkan ki ini. Di. Yang kedua, iyaro Siti Aisyah, apapun persiapan makanan dalam rumahnya, tuli napassadiangngi Nabitta. Iya, ko makkeda melo ni pole ro Nabitta, selalu beliau siapkan makanannya suaminya. Ya, Bu. Pak Besti, tuli tapassadia moga anrena bapak e? Oh, Pak. Oh, Pak. Biasa moga sadia anrewe ko bolae? Weh, de nengka. Ai, wahai. Engke he korbanna e. Engkalinga iyana tujuanna mauli e wenni e. Oh, dega, wah, dega benena. Ai. Wah, wah. Anggota. Masya. Ai. Cocok ni tu Besti. Jadi tabe Bunda e, ternyata pahalanya perempuan itu, appalang lopona makkunrai itu tania okko sempajanna. Tabe Bunda. Pak Besti. Appalang lopota Bunda Besti tania okko sempajatta tania. Maga kerja itu. Tania ya okko puasata Bunda Besti tania. Dena okko sidakkai monro appalang lopona makkunrai. Kenroi monro, Ustaz? Kehe. Tete. Okkoi bapak-bapak e monro Bunda Besti. Mage? Dega lakkai tadi? Ongka. Okkoi lakkaitta monro appalang lopota Bunda Besti. Tabe. Ah, mapa nangka, Ustaz? Tangkali. Ais, aga itu. Apa nangka, Ustaz, appalang lopona makkunrai akko uranewe, tangkalingai. Ajo to micawa je. Masa kaje kapang stand up comedy? Maccarama kaje. Tangkalinga Bunda. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya. Ayo. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna. Dia siapkan di atas meja, engkai lakkaitta pole kantoroe, engkai pole ko galungnge, engkai pole ko dare'e. Nanre itu, nanre pura tapassadiangngi Bunda Besti, pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan um. Appai? Eganna appalanna. Pole manenni ke Makkah? Pole ni. Idi. De'pa. De'pa. Tabe, iya ko lisuki pole mamaulu Bunda Besti. Pudangi bapana, "Weh sayang, melo ka lo Makkah." Iya. Makkeda bapak elo nakko. Idi maccakko. Tabe Bunda. Ustaz, iya tu loe Makkah Ustaz, duit maega pa. Salah pahangi Bunda. Tania to megae duina lo Makkah, tania. Iya tu to loe Makkah tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Namu mega duita Bunda Besti, namu mega duita Pak, iya ko de nobbiki Puang Allah Taala. Tabe. De to to jokka. Karo bali bolaku e. Tellu tingka bolana mega otona. De na lo Makkah lattu makkokkoe. Mapa nangka Ustaz? Cina. Iya, Cina. Wah, de memang na jokka itu, Ustaz. Tapi oke pale, oke sih. Make ga sule-sule selletta pae. Bahkan mega to pole Sidrap. Siaga na waja? Ada yang bayar 285 juta. Engka to to makkamaja 300 juta. Aji miga? De naji. Bahkan duina makkokkoe kasi depa naterimai. Depa narewa. Itu artinya tania dui e penreki Makka, Bunda. Tania dui penreki Makka, Pak. No bipi Puang Allah Taala. Nah, bagaimana caranya ya ko meloki nobbi Puang Allah Taala? Okko ini monro ipakkutanae. Pekkogi carana ko meloki nobbi Puang Allah Taala, Ustaz? Napagguruki anre gurutta, to panritata manangnge. Ada tiga tempatnya, tellu onroanna. Yang pertama, di sujud terakhirta, Bunda, di sujud terakhirta, Pak, tabe, aja takkai ulutta sebelum kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ayo. Hei. Apalani? Menghayal mi je tuli alemmi ro doi, tai, tai, tai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Iyaro tabaca, Pak. Aja takkai ulutta sebelum taillau iyaro ko Puang Allah Taala. Insya Allah. Pabbarakkai Puang Allah Taala, masigaki nobbi Puang Allah Taala. Amin ya rabbal. Ustaz, ai, deje na yulle mapale Ustaz, makunruni otak e ko bahasa Arab, wedding gai pabbasa Ogi, wedding. Ilalang atimi, de na wedding ipalleto lila. Itabe. Jadi ko sujuki, Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la, tabacani doa sujud yang ketellu, tabacani laleng ati. Ilalang ati. De, yulle pagguruaki apa ilalang ati. Apa yang kita sebut dalam hati? Ya Allah, berikanlah kami rezeki yang luas, ya Allah, agar bisa berziarah di dua tanah harammu, Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Eh, Puang, tapaloangi kasi dalle, eh, Puang, talenga dalle, Puang, supaya wedding allo Makkah. Inaro tapau. Ko meloki singka. Deh, ini yang pertama, tempatnya di sujud terakhir. Yang kedua, setiap engka jama-jama tajama, Pak Ibu. Meloki lo kantoro'e, meloki lo dare'e, meloki lo galungnge, meloki lo pasa'e, Bunda Besti. Ko pappasaki, leppamokki tuda-tuda cinampa, okko togi ga kaderata, okko togi ga lego-legoe. Ini mani. Leppaki nappa taillau okko Puang Allah Taala makkeda, "Eh, Puang, tapabbarakkai jama-jama kantoro'ku, Puang, eh. Tapabbarakkai jama-jama aggalungekku, Puang, eh. Tapabbarakkai jama-jama addarakekku, Puang, eh. Tapabbarakkai kasi jama-jama pasaku, Puang, eh. Aja muale taro-taromu, Puang, sebelum mulejje tanah harammu Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Amin. Jokkani. Insya Allah. Napabbarakkai Puang Allah Taala. Deh. Ini yang kedua. Yang ketiga, tabe, Bunda. Sebelum matinroki, bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Wa. Biasa maneng moga tabaca? Biasa maneng moga baca Quran? Kamaneng moga Quran okko boleh? Kenroi tataro. Oh, ya, sina mejangnge? Ilaleng lamari. Oh. Pangka tutu Quran ilaleng lamari taro. Iyapa na massu Quran malangi ko sutoi. Detto kapa gaga okko Bulo Wattang. Detto gaga. Tabe bundai matu ya, sebelum tidur, ambil air wudu, ambil Al-Quran. Bukai surah Ar-Rahman, bacaki dua surah, Bunda. Surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Wa. Insya Allah, Pak, Ibu, siuleng mi tabaca, nobbini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Amin ya rabbal. Iya, amalkan kini. Iya, ko gennai siuleng, Pak, Ibu, tabaca, na depa nobbiki Puang Allah Ta'ala, tambaiwi surat tanah. Hah? Oh, cocok ni. Awas, de na cocok. Serius, paga mangkalinga nasa surah aga sitambanna ro. Surat tanah, Bunda. Ustaz, namu jadi, namu de ibaca surah Rahman, Ustaz, surah Al-Waqiah, ko engka surat tanah. Surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, insyaallah amalkan ki Bunda, napaloangi mi dalleta Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Baik, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, ya pale ko depa tau lelo makka Bunda. Ya. Istiqamah ki amalkan. Allah belum panggil kita ke tanah suci, cukup siapkan saja Bapak makanannya. Wih, Masya Allah. Itu lebih bagus pahalanya daripada melaksanakan haji dan umrah. Ustaz, iya ko de gaga lakkai, Ustaz. Wedding ga lakkai na bali bolai passadiang. Iya to mi engkai lakkai na Bunda Besti. Di. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya. Wae rinung. Weh. Wae rinung. Weh. Oh, iya, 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 iya. Mati. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, Masya Allah, engkai lakkaita pole kantoro e Bunda Besti, engkai lakkaita pole galungnge, engkai pole kodara e, nainung itu wae tapassadiangi, Masya Allah, pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apai? Apai? Eganna appalanna ro? Wae pute mi, iya ko de gaga kopi, teng, iya ko de gaga teng, susu. Susu ah, magi je micau ko kada ka susu. Iya ko de gaga susu Bunda Besti, cukup air putih saja, wae pute na. Tatongko-tongkokang yase'na mejangnge, Masya Allah. Pahalanya luar biasa. Pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Itu, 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 itu. Na iya tona makkunraie makkokkoe, Masya Allah. Engka lakkainna kasi pole kantoro, engka pole onro ajamanna, nagoraiwi bainena, "We sayang, kenroki je tu, na sayang, engka ki je mabbali bole." Makkeda kasi lakkainna, "We sayang, malupuki je." Naso, "Onnangnge pajele tu puraki unasua sayang, engkanu tu ko rice cooker." Katu pakkanreangngi sibakkaju ilalang itu lamarie. Iya ko pura ko manre bisai pennemu, ah. Oh. Opa. De tu gaga makkunrai ko. De tu gaga, Pak. Ye? Oh, de tu gaga. Tabe iya ko engka, Pak, makkunrai makkoe okko bulo wattangnge tabe pae, melo tulunga aja tasalai, Pak. Aja tasalai, Pak. Iya. Aja tasalai, Pak. Yagi pale Ustaz, tatambaiwi. Nagarri sise. Insyaallah. Ini, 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 ini. Itulah Siti Aisyah. Iya. Selalu mempersiapkan makan minumnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika persiapan makanan di rumahnya ada. Iya. Tette aserani. Ya. Ya. Depa bajang. Depa bajang ele. Tabe untuk idi sipae. Opa. Tabe pae, purani ibu-ibu e. Iye. Manre nakki sidi. Purani. Tabe pae, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjaga keromantisan keluarganya, Pak, tabe. Apa yang diamalkan oleh Baginda Rasul? Apa yang selalu diperbuat oleh Baginda Rasul? Akhlak apa yang selalu dilakukan oleh Baginda Rasulullah dalam keluarganya? Yang pertama, tabe pae. Opa. Opa. Iyaro Nabitta, Pak, iya ko melo i nasalai bolana, selalu mencium kening istrinya. Opa. Biasa mokki ngaji. Oh, Masya Allah. Kenroi Pak Isan ro. Kenroi Pak Isan. Oh, de. Oh. Tabe pae. Aja to makkita matoa, Pak. Iye, makkita appalangi. Tabe pae, ternyata sedekahnya laki-laki seorang suami terhadap istrinya itu salah satunya adalah umma. Jadi ini sunnah Rasul, Pak. Ingin menjaga keharmonisan dalam rumah tangga, Pak. Setiap melo ki lo masigie, setiap melo ki lo jokka, Pak, jangan lupa. Iya. Kalau kita cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tacioriwi salompena Nabitta. Ikuti akhlak Rasulullah. Apa akhlak Rasulullah? Itu saja, Pak. Makanya tawe, Bunda, engkani paisang tawe. Iya. Tawe paisang, iyaro Nabitta akhlakna ko melo nasalai bolana selalu mencium kening istrinya. Tapi saya yakin beliau, tabe, iya minampai senre kadalle sibawa alena Ibu Andi. Pasti, iya, ada amalan luar biasanya. Pasti salah satunya. Entah tanya ini, mungkin Ibu Andi. Iya. Itu karena beliau ikuti sunnah Rasul, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya tabe, Bunda, iya ko melo i masuk bapakna. Ayo, Bu. Oh, Besti. Iya ko melo i masuk bapak e, nanallupai goraiwi. Eh, sayang. Umma. Parewa i hobi. Ke, mallupaiwi. Makkeda bapak aga je. Umma. Kami. Akhlak Rasulullah. Masya Allah. Kaman. Kaman moga je benemu iko. Ini cawa. Masya Allah. Iya. Iya. Oh, iya, iya, Umma. Iya, tabe, Bunda di. Iya. Paringerrangiwi bapakna, Bunda. Ya pale, Ustaz, masiriki, Ustaz, engka kamata nakadaki umma, umma, kada, celle ya deti. Adakah istilah lain, Ustaz? Engka, Bunda. Iya ko labai bapak e nanallupai. Weh, sayang, sedekah. Salah satu sedekahnya laki-laki kepada perempuan, suami terhadap istrinya adalah ummah. Ini yang pertama, Pak. Dek, Bapak. Jadi judulna maulidta iye wenniewe. Tawe padi. Iya. Icawa to, iya. Kallolo. Iya. Ini yang pertama, Pak. Aja na komita, Pak. Siddi pi. Iya. Apalagi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangganya. Tabe, Pak. Bapak. Bapak. Iyaro Nabitta, Pak, setiap kali baginda Rasulullah mandi, selalu mandi bersama dengan istri. Oh. Opa. Ya, sama kinga. Pak Isan, biasa. Oh, Besti. Biasa moki ga? Setelah peringatan Maulid ini, Bunda, amalkan. Iya. Makanya na meloki masiri na tania to lakkainna beli boleh. Opa. Matu ko dio subuki, Pak. Taddu ibu e. Otoko, magi jitu? Mandi bersama. Akhlak Rasulullah. Katanya cinta kepada baginda Rasul. Tapi akhlak Rasulullah. Ternyata itulah akhlak Rasulullah dalam rumah tangganya, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, mandi bersama. Ai, Ustaz, ya to jero bapakna ko si bawangngi dio, ai, makecca. Itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mandi bersama. Idi mani, iyaro kecca'na de' je kumi lo kussengi ha, idi mani. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa yang mencintaiku, kata Rasulullah, yang dimaksud dengan mencintai Rasulullah, yang pertama adalah banyak berselawat, dan yang selanjutnya adalah mengikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Maga. Namuji masalah waki mencawata. Saya lihat wajah-wajahta ini, Bunda, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Saya lihat wajahta, Bunda, wih, bercahaya mana je kuita. Iya. Gara-gara cahaya lampu. Iya, cahaya salawat. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, taulle moga kira-kira tatanrai ummata, ya Rasulullah? Nanti biyaumil qiyamah di padang mahsyar namakega tau. Taullega kira-kira tanraiwi, ya Rasulullah?" Apa kata Rasulullah? "Malomo tanrai ummaku, wahai sahabatku." Kenapa? Mereka yang selalu bersalawat kepada aku di waktu hidupnya akan diberikan cahaya nanti di wajahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya. Kita semua ini, Bunda. Maga je tala maneng, ya, tana depa to paja. Oh, depa. Iya. Baik, kita semua ini, Bunda, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah malomo ki natanrai Nabitta nasaba magi Allah memberikan cahaya di wajah kita masing-masing. Amin ya rabbal. Makkuani ro kapang wala siparanga-ranga Bapak, Dek. Aja nakku makkutana makkada itambai piga tau, Dek. Yang jelas melo nappaja. Ma, depa. Iya. Iya. Oh, siamba ni lalang. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan kami pada malam ini, ya Allah, pertemuan yang Engkau ridai, yang Engkau rahmati, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam ini, ya Allah. Ya Allah, semoga kami mendapatkan syafaatul bil uzma di yaumil qiyamah oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.